Hola niños, espero que se encuentren bien, muy bien. Bueno, este día o en esta semana vamos a estar trabajando la letra D y B. Algunos se preguntarán, señor, pero ¿cómo así? ¿Dos letras? Claro que sí, porque tenemos que comenzar a identificarlas. Pero antes de seguir con este tema, quiero recordarles que la palabra de inglés de la semana es help me please, que significa ayúdame por favor. Repite conmigo, help me please, ayúdame por favor. Muy bien, ahora quiero que observen mis labios, ¿sí? Cuando comenzamos con la letra D, la lengüita de nosotros queda entre medio de los dientes, de arriba y de abajo, miren. D. Y cuando vamos a hablar de la letra B, miren, los labios se cierran, miren. B. Miren, D, B, D, B. Muy bien. Ahora, ustedes han escuchado muchas veces que la letra B tiene, miren, la barriguita hacia delante, ¿verdad? Miren, hagan así con su manito, con la mano derecha, y saquen el dedito chiquito y vamos a formar la letra B. Miren, B. Pero si hacemos así con nuestra mano izquierda, ¿qué letra formamos? La letra D. Miren, D de dedo, B de bote, D de dedo, B de bote. Miren, D, B, D, B. Miren mis labios, D, la lengua en la mitad de los dientes de arriba y abajo, y la B comienza con los labios cerrados, se pronuncia B, ¿ok? Ahora quiero que veamos los sonidos de la letra D. Miren, da, de, di, do, du. Muy bien. Vamos a repetirlos. Da. A ver, ¿con qué mano se hace la letra D? Con la izquierda, miren. Da. D. Miren mi lengua. D. Di. Do. Du. Excelente. Ahora vamos a ver los sonidos de la letra B. Miren. Va. Va. P. Miren el señor Piponcito. B. Bo. Miren mis labios. Bo, bo, bo. Bu. Vamos a repetirlas. Miren. Ba. B. Bi. Bo y bu. Excelente. Ahora vamos a ver algunas palabras con imágenes con la letra B y D. Recuerden, B, D. Miren la barriguita hacia adelante y miren la D, las nalguitas de este lado. La barriguita de este lado, la D con las nalguitas de este lado. Miren, B, D, B, D. Ahora vamos con algunas palabras con imágenes con la letra D. Miren, dama, diamante, durazno, 10,
Delfín. Miren dónde está la letra D. Delfín. Dardos. Diamante. Durazno. 10. Delfín. Dardos. Excelente. A ver, ¿con qué mano se hace la letra D? ¿Con la derecha o con la izquierda? Con la izquierda, miren. D. Ahora vamos a ver algunas imágenes y palabras con la letra B. Burbujas. Bufanda. Burro. Buzón. Búfalo. Búho. Vamos a repetir. Búho. Miren, búho. Búfalo. Miren la letra B. Búfalo. Buzón. Burro. Bufanda. Burbujas. Excelente. Ahora, mis pequeños, vamos a ir a mirar en la plataforma cuáles son las páginas que vamos a tener que realizar en esta semana. Y también les voy a colocar algunas lecturas para que ustedes estén pendientes de colocar todas las palabras con B y D que encuentren. Espérenme aquí. Hola mis pequeños, estas serían las páginas que vamos a estar trabajando esta semana, la página 52, 53, 54 y 55. Recuerden que la temática que estamos trabajando es la letra D y B. Aquí lo primero que nos piden hacer es leer estas oraciones, luego responder esta pregunta observando los objetos dibujados y escribir su nombre con la letra D. Nudo, miren, sandía. Lee las palabras, dice dona, nido, adiós, duda, día, dos, dominó, moneda. Y acá la 3 dice marca con un chulito las piezas del dominó que tengan la letra D. Solo la letra D, como esta. La 4 ordena las sílabas y forma palabra. Aquí están las sílabas y lo que vamos a hacer es formar las palabras con ellas. Copia las oraciones, saludo todos los días, aseo, mis dientes. Seguimos con la siguiente página que sería con la letra B. Leeríamos también las oraciones, observa los objetos y colocar también el nombre. Miren, boda, botón, bate. Dice lee las palabras, bebida, banano. La número 3 dice lee la estrofa y encierra la palabra que llevan B. Entonces todas las palabras que llevan B vamos a encerrarlas. Dice la pregunta 4, colorea los cuadritos que lleven la letra B y encuentra el camino que lleva a la abuelita. Sí, eso es lo que vamos a hacer en esta pregunta. Y copia las oraciones, toma una bebida de banano, la abuela besa al bebé. Entonces, más que todo, eso es lo que vamos a realizar durante esta semana en el libro de Educa. Muy bien, niños. Vamos a leer esta historia con la letra D, el dinosaurio David. Había una vez un dinosaurio que se llamaba David, que estaba fregando los platos del desayuno. Cuando David terminó, se fue a beber agua y se comió unos peces que habían allí. Cuando los peces estaban en su barriga, le empezaron a hacer cosquillas y el dinosaurio se empezó a reír. ¡Ja, ja, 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 ja! Cuando paró de reírse, se levantó y se puso a saltar para que salieran los peces.
Los peces entonces salieron de la barriga y David dijo, ¡oh! Es que había peces en el agua. Entonces se comió un donut para desayunar y se fue a dormir para descansar. Muy bien. Recuerden que mientras estaba leyendo ustedes deben de estar anotando todas las palabras con la letra D y con la letra B. ¿Ok? Ahora vamos a hacer una lectura con la letra B. Muy bien, niños. Ahora viene la lectura de la letra B. Recuerden ir anotando todas las palabras que tengan B y D. Benita es una burrita muy buena y muy obediente. Lleva una bufanda nueva más larga que una serpiente. La burrita es de mi abuelo que la cuida con esmero. Biberón le da y batido antes le pone un babero. Le da puré de verduras, un vaso de alfalfa y uvas. Muy bien. Recuerden colocar todas las palabras que encuentren con B y D. Muy bien, ¿estuvieron pendientes de la lectura? Ok, recuerden que tienen que anotar todas las palabras que encuentren en estas dos lecturas que tengan la letra B y la letra D. Ahora quiero que repasemos un momentito. A ver, ¿qué sonido es este? Da. Recuerden que, ¿cómo es la da? Miren, da. ¿Qué sonido es este? Va. Muy bien. ¿Qué sonido es este? B. Muy bien. ¿Qué sonido es este? A ver. Do. Muy bien. ¿Qué sonido es este? Di. ¿Qué sonido es este? Bo. Muy bien. ¿Qué sonido es este? A ver. Bi. Excelente. ¿Qué sonido es este? Du. ¿Qué sonido es este? Bu. ¿Y qué sonido es este? A ver, mis pequeños. A ver. D. Muy bien. Esos serían los sonidos de la letra B y D. Tenemos que aprender a diferenciarlos. Una vez más, ¿qué letra es esta? A ver. B. Muy bien. B de bote. B de bruja. Excelente. Ahora, ¿qué letra es esta? D. Muy bien. La letra D de dedo. De duda. De dado. A ver. B. D. B. D. B. D. B. D. B. D. B. D. Muy bien, mis pequeños. Espero que se hayan divertido mucho y que aprendan bastante y realicen todas las páginas. Recuerden que les voy a estar dejando los retos en la finalización o el desarrollo del PCB. No se los olvide siempre estar viendo los videos porque aquí es que les voy a dar todas las clases. Recuerden, B, D, B, D, B, D, B, D. Muy bien, en la clase de valores institucionales vamos a estar hablando de soy responsable con mi conducta delante de otras personas. Soy responsable de lo que digo con mi boquita delante de otras personas. Ahora, ¿por qué ustedes piensan que debemos ser responsables de nuestra conducta? Porque a veces no nos portamos tan bien y las otras personas están viendo. A veces decimos mentiras o malas palabras o salimos con groserías y las otras personas están
escuchando. Entonces, mis pequeñitos, tenemos que tener mucho cuidado, tener mucha responsabilidad de cómo nos vamos a portar delante de los demás y qué vamos a decir. ¿Por qué? Porque los niños, ¿verdad?, responsables, respetuosos, tienen mucho cuidado cómo actúan delante de otras personas. ¿Por qué? Porque los pueden decir, ¡ay, qué niño tan grosero! ¡Ay, no, mira lo que le dijo a la mamá! ¿Cómo le salió con groserías a la mamá? Mira, ni siquiera le dice mamá, sino señora. ¡Ay, Dios mío! O que estemos muchas veces acostumbrados a llamar a las otras personas por su nombre. Es decir, mira, Katherine. Siempre las personas mayores debemos tratarlas con respeto. Por ejemplo, señora Katherine, ¿cómo se encuentra usted? O, mami, por favor, no, mami, tráeme eso. No, sino, mami, por favor, ¿me podrías traer un poquito de agua? O, señora Katherine, ¿me podría, por favor, traer el lapicero que está allá? Es muy diferente a decir, mira, dame agua, o mira, tráeme eso, porque eso es una falta de respeto. Y por eso les digo que tenemos que tener cuidado de qué decimos, de lo que hablamos y cómo lo decimos. Ojo con eso. Y también recuerden nuestro comportamiento. A veces vamos al centro o vamos al supermercado con mamá y papá y de pronto queremos un juguete. Y no, yo quiero ese juguete, yo quiero ese juguete, yo quiero... Y comienzan con tremendo berrinche y qué vergüenza delante de todo el mundo. Y a llorar y a gritar porque quieren ese juguete. A veces no hay para ese juguete y hay que aprender a aceptarlo. Y esos comportamientos en la calle tampoco lo podemos tener. ¿Por qué? Porque ¿qué dirán las personas? ¡Qué niño tan grosero! Y también debemos recordar las palabras mágicas. Por favor, gracias, permiso, buenos días, mami, buenas noches, señora, teacher. No llamar a las personas por el nombre propio o ni siquiera dar los buenos días, ni decir permiso cuando vamos a cruzar por un lado o ni decir buenas noches cuando ya vamos a cerrar nuestros ojitos para dormir. Debemos ser responsables de lo que decimos y cómo nos comportamos delante de los demás. Debemos respetar a los demás y también no decir groserías, porque recuerden, muchos ojos nos están viendo y muchos oídos nos están escuchando. Y qué feo que las personas se lleven una mala impresión de nosotros. Ojo con lo que decimos y ojo cómo actuamos. Recuerda también que Papito Dios está viendo todo lo que tú haces y todo lo que tú dices con tu boquita. Está escuchándolo todo. Y también muchas veces él se pone triste cuando le salimos con groserías a nuestros papás. No es posible que nosotros le salgamos con groserías a nuestros papás diciéndole cosas, ¿qué te pasa? O mira, no quiero eso, yo no quiero eso. Eso es tener una mala actitud y debemos ser responsables de cómo actuamos y también ser responsables de lo que decimos, mis pequeños. Tener un buen comportamiento siempre y sobre todo utilizar las palabras mágicas. Así que mis pequeños, eso es todo.